Chibai, kok hwnkhe obo si. Chwng kompokhe wngya wngya phano chwng 17 simi, wngkha 67 ni simi ei Kokborok no sanwi phailaimani. Chwng tini prai 45, 47 bosor wng thangkha, chwng o Kokborok no Roman horop bai porinai hinwi. Chwng nukha sara Tripura rajyo o joto lukurok chwng kintu 90% no support tongo Kokborok no English horop bai porinani bagwi. Ai, tei kaisa sara North East o ang nugwi tongkha. Jemon North East o thangkha ang Mizoram o, tam hinai Guwahati o, Guwahati ni borok rok bo nijoswo ni kok bai, nijoswo ni kok bai, okhor bai, othocho bo pori ribo, bongni basa bai poribo. Thangdi nwng Nagaland o, Nagaland bo haino, Manipur o thani Manipur bo haino, Mizoram ang sobche ang bwkha nangmani hinkhe Mizoram o thangphuru. Ang nijoswo Mizoram o jokhon manwi kaisa painai hin thangmani, a manwi painai hinwi gonji kaisa paina thangma se ano direct sao. Hindi bai samani, Hindi kokno borok bujiya, English bo bujilaiya. Ang saka, borok sao, chini kok bai, oro nwng manwi paina khe chini kok sawi ma painai. Ulo hwnkhe ang bo joliwi borokno saka, kwpwi hai nangma, pani genji peiro hwn saka. E khai kapu hwn nangma kha, Mizo chong kha thiye, Mizo chong diti rokha hwn sai tongkha. O sikamjwkma phalnai. Hwnkhe ei somosto sara North East o nugwi phaimani, na kok khanai phaimani. Je bhasani bagwi borok niji English horo bai pori tongo, othocho borokni Mizo kokno English maya, othocho aswk English sana kwrwngya, othocho borokni kok Mizo bhasha borok English horo bai poriwi tini sobche Bharat borsho o borok ek number o sikkito somaj hinwi gonijago, sikkito o, joggo hinwi gonijago. Kintu chwng tini Tripura rajyo o chwng nukha aswk bosor chwng je ei chini, tam hinai, birodhi dol wngwi chwng sob somoino omono chwng ei Kokborokno English horop bai okhoro swiwi yakoi chwng porina hinwi. Tabuk phonto chwngno class 1 phonto kasa riyakhu ei English horop bai. Ebong aboni bagwino tini o chini sara Tripurani bororok obo kunu rajnoitik ya, rajnoitik rok ta tikhlai ton, obo chini jatini, chini jatirok porinani bagwi, sikha jogoto kanani bagwi, sikha jogotni karinani bagwi joto lukurokno chini o tinini o program o samil wngthon hinwi ang o kok thaini samani oro pairikha. Hambai. Oh, hello, hello. ASF bai. Ostapoli jora suru khai chwng Governor House. Memorandum Jotono kisa gallery o achuk pai di. Je student tongnai rok kisa jotono gallery phai di. Chini demand kaisa no Kokborok Roman script bai maunai. Je students rok ground o tong tongnai rok kisa jotono gallery phai nang thung. Chini respected EMs rok phaijak, teibo kwbangma guest phai tongo, borok nongno kisa kok kwcharnai. Aboni bagwi norok jotono gallery o line khe achuklai nang thung. Baksa borok chwngno point khai mano abo Tipra Mothani political agenda ba Tipra Mothani demand. Norok kisisa swkang bo khna khna nuk khna no interview na phai khna oro je kaisa NGO bokto non political se. Sit-in demonstration khaikha, bono belai khe hambai ma yapharo. Je Kokborok Roman script maungnai, Kokborok Roman script ni dabi khaino borok borok sit-in demonstration khaijak. Emo haino chini tini TSF ni bai, TSF bai tini chwng kaisa rally oron jora chwng Governor House. Chini kok, chini odhikar, chini language, chini rights, bo script bai sinai abo chini saka se depend khainai, abo chwng se decide khainai. Chini language no chwng bo script bai sinai abo nwng decision khai manya. Omo haino chini kwbangma chwng nukha je BJP ni MLA rok baksa montri rok Devanagari script bai ma sinai, Kokborok no Devanagari script bai sikhe se kaham hinwi. Borokni kaisa no abo uddesho abo wngkha de Central o Delhi o je BJP ni top leaders achukjak tongnai, ministry tongnai, borokno impress khaiwi bahai khe kaisa kaham post mannai abo. Omo hai khe post ni bagwi jodi chwng chini language no Devanagari ma sinai, Bangla bai ma sinai, omo hai khe to chwng khainani chwng kuno mote chwng rwi manya. Chini kokno chwng bahai khe swinai, bo language, bo script bai chini easy wngnai, Abono se chwng se prefer khainai, abo chwng se decide khainai. Ani nogo ang bahai khe tongnai abo nwng decide khaimaya. Chwng to saya nini Bengali language abono Roman script bai swidi, chwng to saya bwle. Devanagari script bai swidi chwng saya bwle. Nini Bengali language tongo, Devanagari bai nwng swidi. Nwng bo script bai swinai, Roman bai swinai, biyang swinai nwng swidi. Hwnkhe chini language no khe nwng bahai khe sai tongkha je Devanagari bai swidi, Bengali bai swidi, Devanagari bai swidi, sai Bengali bai swidi tongkha. Chini language no chwng se decide khainai, bahai khe swinai chwng bo script bai swinai. Aboni baino chini o dabi, jara tabok MLA tongnai, baksa udino chini borom gwnang Honorable Minister Shukla Charan Noatia, bono bo samani khanakha je chwng Roman script, Kokborok bai chwng bo sano hinwi. Hinkhe je 99% je Kokborok sanai Tiprasarok, jotono chwng Roman script bai chwng swinani. Tamoni bai hinkhe chini bagwi easy, chwng bujinani easy, swinani bo easy. Ta Bangla bai hinkhe baksa borok je Bengali medium tongnai rok se manai, English medium tongnai rok to manya. Bengali medium phano a jaga to Bengali medium rok bo, or bo English subject tongo. Chini bai belai easy. Aboni bagwi no chwng je tongnai tabuk TSF wngthung, TSF wngthung, Tipra Motha wngthung, je regional party tongnai, national party bo tongo, baksa leaders rok bo Roman script no chajago. Abono ang sani muchungo jotono, je omo hai khe chini leaders wng tongnai, different political party ni, je Roman script bai chwng jokhon joto chini je pori tongnai rok chajago, ba chini chwngbo jotono chajago, chwngbo swinani omo bai easy hinwi uansugo. Tei chwng phaidi chwng joto baksa khai, hwnkhe chwng o Roman script bai chwng Kokborokno chwng swimannai. Oboni phaising chwng yapri swnai. Kaisa swngmung tong thango je ADC haphangni yago bo primary education level o tongo, class 5 jora khe. A jaga bo Kokborokno Roman subject bai, Roman subject bai, Roman script bai chwng swinai. Tabuk wngwi tongo. Kokborok bai tabuk swijai tongo. Phainai salo bo Kokborok bai, Kokborokno Roman script bai no swijaknai. Chwng tabuk je oro phai chwng demand khai phaimani. Governor o chwng tini memorandum yapharjaknai. Amo to omo hai ya bwle je ADC khai chwng Devanagari swisinai, Bangla bai swisinai, je state ni school tongnai aro khai chwng Roman script bai swisinai, obo hai ya bwle. Chwng je state ni school tongnai, oro se chwng Roman script bai sana khai, chini yago se ADC haphang. ADC je school tongnai, obviously o jaga chini Roman script bai wnglai oro. Ar kuno question se phaiya, aro chance kwrwi. Hello. Tini norokno belai kheno hambai, chini media takhuk tongo. Chwng tini oro TWF, chini Tipra Mothani student organization, TISF no support khainani bagwi ma phaio. Tam himale chini o mani kok Kokborok, obono Roman script bai swinani bagwi chwng tabuk andolon khainani nangwi tongkha. Belai khe kha khamani kok. Thangnai 25 bosor bam sorkar lai thangkha. Aphuru bahaino sabo abono mana khai hinkhe chini kungthai bara montri rokno abono kasui narikha. Tabuk thangnai 2018 BJP IPFT hapang phaikha. O jaga bahaino chini bukung bara Tiprasa montri MLA tong. Borok jodi joto support khai kha hwnkhe, o Roman script bai chini mani kok Kokborok wngwi thangkha. Othocho tabuk porjonto abo drwng drwng kwchai tongo. Chwng khna kha tabuk le teibo BJP hapang phaimani le Devanagari bai se chini mani kokno ma swinai. Belai khe uanao ang. Sara biswa prithibi o Roman script bai choli tongo. Sara phataro kebo tongkha hwnkhe norok turuk turuk bisingo hapma kha. Chini program chengmani bwkhak thang tongo. Bai choli tongo. Chini mukhyamantri theke pradhan mantri, somosto mantri mondol, somosto borok dopha, somosto jati gosti jotto janjani bumung Roman script bai swio. Othocho chwng mani kok sanai Kokborok jara basi. chini Tiprasa rok hwnkhe chwng Roman script bai Kokborok ma swiya bo. Abo bo jaga sogwi kha. Abo belai kheno dukho nango, belai kheno labo lachio. Phaidi khajani takhuk tei bukhuk song. Kom se kom chini lipi, chini o mani kokno swi tini o chwng Roman script bai nahalaiyani. Tamni bagwi Roman script nahanani nang hwnkhe Roman script jottoni sai kwlai switok. Chini mani kok bai bo switogo, abono satogo. Nwng tini, ang sanani muchungo jara kebengnai, chwng uskango bo nugwi tongo. Chini takhuk, BJP ni khoroksa leader Janjati Morcha Ang jotono request khayo, bo sai ayang thangwi kisa achuk lai di jotono. Leader, joto warriors no jotono ayang achuk di. Chwng mani o buini okhor no, kintu ba o Roman rokni okhor no, no sara biswoni borok rok nawi tabuk subida nawi tongo hwnkhe. Nwng khai tini tamni buini hinwi tongkha ba? Nini le tamo tong ba? Ha? Tabuk je Ingres rokni bo Roman no bwle sara biswo prithibi borok rok Roman script no, no script jotoni sai switok, jotoni sai kaham hinwi nai tong khai. Nwng tini nini bwsano English medium ta pori ridi. O English bo haino Roman okhor bai swijago. English no bo Bangla okhor bai swijak ya bwle. English medium je chwng bwsa bwtwi no pori lai tongo. Norok bo pori ri tono nong bwsa bwtwi rok no English medium bo. Aro Roman bai swijak bwle. Tangwi kebengna nang ba. Jotto no aro thansa chengwi norok hapang tongo. Nong hapang si rinai hinwi norok gosio. Greater Tipraland nini BJP IPFT hapang si rinai phu. Kendro sorkar si rinai Modi ji. Ha, hwnkhe norok o dolo si tongo hwnkhe norok doti se sanai tobo sidi, hwnkhe chwng norok no bo hambai rinai. Phiya ba norok aro ta kebeng di, khajani takhuk tei bukhuk song. O Roman script ni bagwi chini mani kok, Kokborok no Roman script o swinani bagwi chwng je manya sak andolon khai thanai, abo chini choba chini swmai, chwng aro kuno political party phano wngthun, NGO rok phano khai thun, chwng jotto jaga no support khai thanai, as a TWF political party hisabe chwng support khai thangnai. Aboni bagwi khajani jotto nai tongnai lukurokno ang obono koina muchungo, o nwng jesa party phano khai tongdi, ontoto pokhe. Ang joto student no request khaio, norok kisa gallery gana thang achuk di. Ayang thangwi chini program start khainani bwkhak thangkha. Contribute khaina bagwi nwng bo aro samil tongdi hinwi se ang koina muchungo, hambai. We want justice! Kokborok no Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai. Kokborok no Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai. We want Roman. Kokborok no Roman script bai khe dali bai khe chalu ma khainai. Hai khe TSF achuk tongwlak. TSF rok achuk tongwlak. Kokborok long live. Kokborok ayuk lokthung. Kokborok no develop khaina bagwi chwng nango Roman script. Roman script, Roman script. Kokborok kuchugo kana bagwi chwng nango Roman script. We want Roman script. We want Roman script. Chwng sano Roman script. O bukhurok khna de. Chwng nango Roman script. Kokborok ayuk lokthung. Roman script. Chwng sano Roman script. We want Roman script. Chwng sano Roman script. We want Roman script. Chwng sano Roman script. We want Roman script. Chwng nango Roman script. TSF long live. TSF long live. TSF long live. Oro chwng achukjagwi chini chairman khoroknwi chwng chini tinini. We want Roman script. Hai khe choba cholinai. Kokborokno jati bwkha Roman script khe chalu ma khainai. Hai khe TSF achuk tongnai. We want Roman script. Chwng sana Roman script. Chwng nanga Roman script. We want Roman script. We want justice! We want justice! We want Roman script! We want Roman script! O takhuk song phai phai khe! O bukhuk song phai phai khe! Achuk achugwi ta No, chini amani kok borom rijana wngthung, chini amani kokno chwng je injustice wngwi tongmani abo justice mana wngthung, aboni bagwi tini o je chini bubagra naikol thangbai TISF ni je chini je students rok tini bono choba khlaijak chwng joto EMs, tei MDC, tei chini MLA je joto leaders rok, even obo leaders rok samung simiya, joto Tiprasa rok samung, tangkhe chini amani kokno chwng borom mana nangnai, chini amani kokno chwng justice mana nangnai, aboni bagwi tini o choba, o choba o je chwng justice maya se chini choba continue wng thanai, oboni yagulo teibo chini YTF o oboni bagwi je continue khai phinai. Kaisa swngmung tongwi thangkha. ADC hapang o nongni hapang. Hingkhe ah jaga Roman script bo bwswk Nai chalu. Kok sab nok agi o. Kokor ko hinse tamo ke u ke nungnai abo thangnai din nok chini media bisingtwi abono no telecast khlai. Ah, primary school ADC ni yakho. Obviously ta bwsang thanai. TSF ni hostel life. We want justice. We want justice. We want Roman script. We want Roman script. O takhuk song phai phai de. O bukhuk song phai phai de. Tini no choba hwnkhe mainly chwng je Roman script manipulation wngyani bagwi CBSE board o ba jibon chwng nijeni ha-o, nijeni kok no tabuk chwng register government ni ba, Jehetu ADC ni hapang o EM wngjak, hingkhe ADC o primary school jora, ADC ni yago tongo education. Aro bai totino chalu khaijaknai bwkha uansukjak tong? Omo to ready wngjak. Tei bwswrokni bisingo chalu khaijak mano? Omo bisi tin datino. Jotono asuk di aro. Jotono kisa asuk lai di. Tabuk chini je okra guest phaijak rok, chwng bongni kok kisa khwnalaianw. Ang puila no koboknai chini MLA Sanjoy Manik Tripura sir no kisa kok narwkna bagwi. Chalu khlai di hwnwi kwbangma sal twiwi chini swrwng bodol rokni eba chhatro rokno, students rok demand khaikha school college o chini mani kok bai Roman script no chalu khlainani bagwi tini je borokni oro demand khaimani bisingtwi chwngbo borokno backup khaio. Oro kuno MLA, kuno montri, kuno party colour ba kuno dhormo, aboni kuno proshno phaiya. Ani mote hinkhe tini Rajya Sarkaro jara MLA tongnai rok ba montri tongnai rok, norok bo support khlai di. Chwng Tipra Mothani wngwi chwng bo support khlaio. Genuine jeta dabi tongmani dopha hamkraini bagwi jokhon rajyo andolon wngnai, chwng hai borok a jagao chwng sob somoi logi rwnai. Dophani mani kokno rwna selerwi kebengwi tongo. Abono joto chini netritwo tongnairok, jara buddhijibi moholni bektirok, jara chongkwrwng, jara thwngkwrwng, joto dolni wngthung, joto bodolni wngthung, phaiwi support khainani dorkar. Aboni bagwi chwng support khlaio. Chwng bo demand khaio, mo chini demand, chini manthai, mo genuine demand. Omono jodi o Roman script no jodi chini kok bai obo sara rajyo school college o chalu khaiya hwnkhe chwng obono andolon kotor khaiwi bwskango choba kotor khlai phuru chwng sob somoi logi rwnai. Chwng bwskango kuno dino 1 inchi phano chwng omono pisai glak, bwskango nangkha hwnkhe o mani kokno mannani bagwi omono manya sak chwng lorai khai tongnai, chini andolon tongnai, chwng thwiya sak chwng bini manya sak chwng andolon khainai. Aboni bagwi ang koinai, tini jara hakchalo tongwi phailiya ang phano, ani khorangno jara khwnai tongnai, jara dopha hamkraini hinwi uansugwi chini dophano hamjagwi jara tongnai rok, ang norokno koinai, chwng thwi thangmano, kintu chini next generation ni bagwi chwng uansugwi khlaina nangnai. Borokno kaham kwrwng khe ekta jagao chwng bono ekta stable jaga chwng khlangna nangnai takhukrok. Aboni bagwi nini ani hwnyagwi, kwchak kuphur hwnyagwi chwng joto je genuine dabi TISF je tini dabi khaimani Roman script no chini mani kok bai chalu khaidi hwnwi je tini TISF je dabi khaimani abo sompurno chwng support khaio ebong mo genuine dabi. O dabi no twiwi agami dino jara asugwi tongnai rok, nogo asugwi tongyagwi chwng borokno support khaidi hwnwi ang oro tongtwtwino chini dophani borokno ang koinai. Chwng omo simi ya, chini taibo manthai tongo, chwng chini manthai wngkha Greater Tripura Land no twiwi chwng o dabi no twiwi agami dino sara Tripura o chwng andolon khainai. Aphuru no chwng a Roman script bo chwng nango. Aboni bagwi no chwng omo Omo chini tini dabi hwnwi chwng support khlaimani bisingtwi, ang kok thaisa thainwi samani bisingtwi, orono ang parekha joto kaham kwrwng khe ma tongthung, chini rangchakni Tiprasa dopha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. O kok samani bisingtwino joto kaham kwrwng khe ma tongthung hwnwi oro parekha. Long live, long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Roman script marinai! Marinai, marinai! Hai khe tama cholinai! Cholinai, cholinai! Hai khe tama cholikha! Cholikha, cholikha! Bono kisa kok thai. Language no chwng chini hok English horop bai porinani ebong English horop sannani bagwi chwng tini oro kuthum laikha ebong chwngno lama kasukha. Thik kwcham. Tumani, hai phano chwng oro governor bai malaiwi bini ADC bai malaiwi to tongo. Hingke chwng oro chwng governor bai malai hingke chwng governor bai malaina nangnai. Chwng chini demand no aswk kwlai khe chwng yakarya. Chwng oro bo bwchaya. Chini jesa governor bai malai hingke chwng governor bai malaina nango. Chwng malaiya khai chwng bo chini movement cholin tongnai. Tini chwng hopung phano tongnai. Chwng tamo rosai tongnai. Malailiya bo governor bai. Malai. Bini bijika tamo sa bini. Bini je ADC sai rohoro je chwng omo file hai khe chwng forward khlainai. Hai phano chwng saka chwngno governor sir bai kisa 2 minute bagwi phano malai ridi. Bo sa bini sori hamya. Chwng hwnkhe chwngno sana nangmani swkangno. Chwngno joto clear khe saka hwnkhe chwng saima kamo. Hwnkhe chwng phaiya phano tongkha ba chini je kubuni chwng to oro kaisa public representative. Chini kwbangma student rok hai oro phungni simi mai chayawi oro borok protest khlai tongo. Chwng tabuk thangwi bongno omo hai thokai jodi saka hwnkhe chwng bui bai tamo hinjaknai. Chwng kebo thokaiya, chwng kebo bai thokaijakno naiya, aboni bagwino chwng direct kong tini nokno jotono sai khwna ribano. Governor ni oro phaimani borok oro ADC bai malai riwo, ar ADC bai malai rimani chwng tabuk protest, chwng tak kubuni conveners tei kubuni joto area ni representative bai kok sanai, sawi yakoi borok jodi chwngno chini omoni bagwi alternative solution tikhlai hwnkhe chwng tini chwng hoito ba chini protest tini hopung phano choli tongo. Hwnkhe nong protest chwng hopung phano tongnai, sapung phano tongnai hinwi norok ah jaga tai kok sai rwkha kha. Chwng direct bono sai kapkha, chwng to tabuk phano tak thangwi chwng discussion khainai, kubuni area ni representative bo tongo. Chwng kubuni area ni bagwi, kubuni bo joto borok ni bagwi bo uansukna nangnai. Chwng tak decision chini making wngnai chwng ah jaga thangwi. Chwng kubuni joto area ni leaders rok bai kok sawi chwng aro decision tabuk chwng saklainai. Abo like khaiwi norokno naima kasukha jaga tini aguli o Circuit House o lama kasujak. So jotono norok bo khwnadi tei oro je tongnai norok bo khwnadi. Oro no hai khe chwng bwchawi tini aswk sapung phungni simi protest khlaimani chini Roman script ni bagwi aboni yagulo chwngno governor malnai hinwi thokai tang thamani bini ADC bai malai rwo. Chwngno governor bai malnai hinmani governor bai malai liya. Aboni bagwi tabuk chwng teisa chini state government ni police rokno chwng bongno saka je chwngno at least CM bai phano malai di hinwi. Borok sao CM out of state thangjak hinwi. Thik ase, chwng abo gosika, chwng tini oro declare khai tongo je, jeswk jora tei kuno minister hai chini memorandum yachakya sak chwng oro phai bwchaya. Tei dorkar nangkhe chwng tabuk kubuni digi bo lama block khaina start khai risinai. Jeswk goti immediate mansak chwng state government no tabuk oro phai koyo. This is a message for the state government. Please send your any cabinet minister or representative to the Circuit House. Otherwise, we will block everywhere, every corner in our state, all over the state. We need solution. We need your words. We want to listen, and we will be here till anyone will not come. Thank you so much. Chwng tini oroni hoite message ri tongo chini Tini kwbangma student rok oro phaiya koi, oro logi rinani phaimani, chini Roman script no sannani phaimani, hingke chwng chini je demand tongmani chwng abono oroni state government ni police rok bai salaikha, borok jene tene hok borok bahut help khaikha, tabuk help khlai tongo, borok help khlai chwngno governor bai malnai hinwi appointment chwngno rimani, amo se chwngno chwng aro memorandum bo twlang thangkha governor sir no rinani hinwi. Ang aswk khe no chwng borok chini jeswk rok sana nangma chwng rok salainai hinwi. Haiphano chwng aro thangwi saimankha ADC, Additional Director je government ni tongmani, bo chwng malaikha, malaiya koi bo simi se yachago, hwnkhe chwng aswk bai gosiya, chwng chini governor bai malai thangkha, chwng governor bai malainai, ekhe chwng sakha CM bai tudi, CM sir no malai riya, CM sir out of state thang thang tongkha, je kunu kaisa cabinet minister no tudi, chini memorandum chwng submit khainai, chwngno jese kok riya sak, chwng oro tini kusa kutul ya, chwngno lathi charge na khe ridi, silai kok na khe kok di, bui kutul phan thang tongo, ang kutul tini ang oro nasugwi tongo. Phating je samani social media ni bisingtwi je sara Tripura no bon kasuri nai chwng. Jodi 2 ghonta ni bisingo, 3 ghonta ni bisingo kebo haya khe chwng joto digi tak sahor risinai pura lama se kasu sinai chwng. Chini tini o jaga chini je solution chwng no hana haimani, oroni aswk cherai rok hai joto nokni cherai tongo. Joto no mai chawi phungni simi oro hai asugwi tong phaio. Chwng kebo no mangna khainai rikha. Bo police rokno bwswk jora khai rina hwnkhe tei aro norok memorandum copy da rikha bwkha. Chwng memorandum aro rikha, hai phano chwng amo bai chwng satisfy ya. Chwngno chini je kunu minister oro phai chwng bai malna nangnai. Chwng minister malnai sak chwng o jaga chwng kutul ya. Jotono ready tongo. Chwng thangya dorkar nangnai, chwng tabuk teibo chini student rokno chwng sahornai. Norok nongni media no hoito chwng invite khai tongo. Tini at least salsa guriyawi, cinema naiyawi, Facebook thwngyawi, nongni football thwngyawi, oro please chwngno logi rwphaidi. Tabuk no jora, tabuk chwng sang nang manliya khai, ulo bahut late wngnai, abono jora tongsani, please, jotono chwngno logi rwphaidi. All over state ko block kharinai. Chwng omono chwng uansugwi tongo. Jodi tei within koyekta hours ni bisingo phaiya khe chwng khairinai. Kebo botol ta khitar di, botol kebo ta khitar lai di, please. Kebo botol ta khitar lai di. Yo. Borokni phasingo obo hai khe yak tisalaimani bwswk jora twi raida rogo tong. Rwng swrwngnai rokno bongni odhikar rina nango, bongni borok tamo bai swrwng swrwngnai, tamo bai swinai, bongni odhikar bongno rinani nango. Abo borok odhikar police prosason yago nai maya, borok jodi no nai tong kha khe chini student rok tamo nai, abono borok khnana nangmani, borok kebo phaiya. Chwng chini jora lai tong kha, aboni bagwi chwng chirik lai, chwng chirik sanwi tongmani borok chwngno am hai khe attack khlai phaio. Police prosason rok nono riphrik mani yagulo norok khe oro hoite khari khe thang bainai. Khariya chwng chini jora je tongsak chwng andolon khlainai khariya. Twi sarman pore borok mokol yokjaknai je gas rwkha. Bo mwchang kha chwrai rokno bahai khe khaimani. Borok mwchang jago bahai khe chwrai rokno khlaimani. Bongni nogo bwsa bwtwi kwrwi da. Government odhikar rwkha bongno, government sam sram. Chwng se sram na bwle vote rwui. Sabo palto government no chwng se paltok na bwle. As tini khe public no jai nangya. Tini public no jai nangya bwle. A public no taisa ulta khe no mongno. Script chwng tabuk dabi khaima tongkho. Oro chini haya na. Ha? Kok bai sim sao chini haya. Oro tini omo hai khe chini bwsa rok bujakmani reason kaisa no. O mora Tiprasa rok khwnani norok. Jara tabuk yongla ser kaya rok. Nokni bagwi no wngo tini oro bwsa rok bujakna nango. Nokni bagwi no tini norok yongla ser kaya ni bagwi tini BJP flag romwi thangma bagwi norok tini MLA minister rok tongma bagwi tini chini chwrai rok mo hai khe jai nangjak yango. Norok hamkha khe tini chwrai rok tini bujakna nangla khamu. अगर तुम लोगों का भाषा भी दूसरा भाषा के लिए हम लोगों का गलती क्या है? हम लोग क्या किया है? पानी नहीं चाहिए हम लोग को, आग दे दो। अभी तक ना मिनिस्टर आया है, कोई भी नहीं आया है हम लोग के लिए। बहुत नॉलेज है, बहुत जानते हैं ना सर। आप कुछ नहीं किया, कुछ नहीं, क्यों नहीं किया? Nada nang tamo, bisa nada nang tamo. Tear gas. Tear gas, tear gas, tear gas. Sir, वो तो आप करके तो नहीं होगा। हमने ऐसा करके सर, और गड़बड़ कीजिए, और गड़बड़ कीजिए सर, सवाल कीजिए, हमारे सवाल। पूछो, पूछो, पूछो। एम्बुलेंस। एक बच्चा ने टीयर गैस करके उसको कुछ भी हो सकता है, एम्बुलेंस भेजो। हमारा ऑर्डर दिया तो ये इसका ऑर्डर से gas, tear gas कर रहा है। कोई ऑर्डर नहीं है यहाँ पर। टीयर गैस किस लिए सर? मैं उस साइड में खड़ा था, इधर में मैं फोर्स लेके खड़ा था, प्रॉब्लम उधर हो रहा है, उसके बाद मुझे पता चला। मैं क्या करूं? मैं तो उधर ही था, मेरे साइड में कोई प्रॉब्लम हुआ? कुछ प्रॉब्लम हुआ कि नहीं? मेरे इधर में कोई प्रॉब्लम हुआ? नहीं हुआ। तो आप लोग क्यों बोल रहे हैं कि मैं उधर क्या? मुझे तो पहले तो मालूम करना चाहिए मुझे क्या हुआ है, फिर आप, मैं कुछ बोल सकता हूँ। अभी तक क्या हुआ? क्या कंडीशन चल रहा है? लड़के लोग को सर लाठीचार्ज किया, वो बारे में क्या बताना? Sir, what is the solution of this situation? अभी जो सिचुएशन है, उसको संभालना है। जो अगर कोई इंजर्ड है, उसको हॉस्पिटल में देना है, ट्रीटमेंट पहले, बाद में बाकी जो है वो पूरा देखा जाएगा। ठीक है, एम्बुलेंस मेरा गाड़ी। अरे, ऐसा करेंगे, इंजर्ड होगा, पता चलेगा तो क्यों करता है बोलो? अभी हेल्प करके क्या फायदा? क्या होगा, देखा जाएगा। हमें आग लगा क्या? Bode porinai, naki bini bwsa porinai, mo proof. Sal joto nai nai di proof. Mo no proof tini chwng Kokborok Roman script ni bagwi se chwng hai khe bo latha bai bo wngkha khe. Tai 10 bosor pore nokno Tripura ni bwsa ede rwkha khe nok tam khainai. Tam khainai, silai koknai. Silai koknai. Silai koknai. Yahan par itna. Yahan par only. 1971. Yahan par only. Chini nuyung ma silai silai khe swijak. Bangladesh ni phai Tripura habai mane 1971. Kama khe swijak. Thangwi nai de. यहाँ पर only college student and school student, उन लोगों को ऐसा मारा गया तो देखो, कल हमारा ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर जब आएगा यहाँ पे, उन लोगों को एक एक गोली से मार डालेगा। कोई फर्क नहीं कर, कोई दे नहीं देखेगा। ये सब आपको हेल्प नहीं करेगा। ये सब एक मशीन जैसा है, मशीन जैसा। आप सबको मारेगा। এই পার্ট পুরো শান্ত আসলো। না স্যার, কেন একজন প্রতিনিধি আসেননি স্যার? আপনি একজন কেন মিনিস্টার আসেননি স্যার? আমরা চিৎকার করছি, প্রোগ্রামটা এমন ছিল না। আপনারা বুঝেন না, আপনাদের প্রোগ্রাম এমন ছিল না। কেমন ছিল? প্রোগ্রাম ছিল আপনারা এখানে দাঁড়াইবেন, আপনাদের চারজন ডেলিগেট এডিসিতে, আরে আমাদের গভর্নর এখানে যাইবেন, যাওয়ার পর ওইখানে গভর্নরের যে সেক্রেটারি আছে ওনার কাছে ডেপুটেশন। এটা আপনি সাতজন ডেলিগেট কথা হয়ে গেছে রাত্রে অফিসে, সাতজন ডেলিগেট কথা হয়ে গেছে, সাতজন ডেলিগেট দেখা করে গেছে আমার লগে আপনার অফিসে, সাতজন। আপনাদের ফাইনালাইজ এটাই হইছে, আপনাদের উপরে লিডারশিপ ফাইনাল কথা এটাই হইছে। কিন্তু এখন যেটা ডিমান্ড করছেন, আমি এটাও কইছি, তোমরা এটা আমার আগে কইছি, তোমরা তো আমার এটা কইছি না। তখন বলছে, স্যার, আমরা আরো আধা ঘন্টা থাকবো, থাকি আমরা যাবো কাছে। Sir. That's enough. আপনি আমার কোন কোথায় পারমিশনের কাগজটা? না। কেউ দেখা দেবে না। কেউ দেখা যাচ্ছে না এটার পারমিশনের কাগজ। नहीं सर, यहाँ पर है ना, जो भी सब स्टूडेंट है, यूनिफॉर्म परा हुआ है, स्टूडेंट है। लाठी चार्ज करेंगे सर, अब लाठी चार्ज करेंगे। माथे पे क्यों? लाठी चार्ज क्यों? लाठी चार्ज क्यों है? आप फुटेज देखेंगे, फुटेज देखेंगे, लाठी चार्ज भी करेंगे ना सर। फुटेज तो आप लोग के पास भी है, हम लोग के पास भी है। ये आप तो लोग ने गेट छोड़ा, देखा जाएगा ना। कोई बात नहीं, लेकिन आप लोगों को तो कोई लोग के ऊपर हाथ नहीं लगाना चाहिए था। मैडम, स्टूडेंट है, हम लोग को पता है, हम लोग भी स्टूडेंट के साथ कोई एक्सेस नहीं कर सकते। जैसे एसडीपीओ साहब ने कहा, परमिशन था कि गवर्नर सर से आप लोग मिलना चाहते थे। बस इतना का था। और सर का तबीयत खराब था, एक्स्ट्रा चाहिए तो आप एक्स्ट्रा परमिशन मांगिए। पर्टिकुलर मिनिस्टर हो या अचानक से तो ऐसा डिमांड करने से तो सर को भी अवेलेबल भी नहीं है मुझे। हाँ जी, जी। तो हम तो हाथ नहीं उठाना चाहिए था। हम लोग ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, जस्ट ये पूरा, ये तो जस्ट क्या जरूरत थी देने के लिए? कुछ भी तो नहीं किया हम लोग ने। हम आतंकवादी है ना? नहीं, नहीं, ऐसा हम उग्रवादी है, हम लोग के ठीक है ना? यहाँ में बच्चे लोग, स्टूडेंट लोग डिमांड कर रहे थे, कर तो सकते हैं ना? कर सकते हैं ना, हम लोग इंडियन है, इंडियन है। नहीं, नहीं, आप देख लीजिए, आपने बोला कि परमिशन नहीं है, ये क्या है? हाँ, ये तो आप देखो। देख लीजिए, कितना बजे से कितना बजे तक परमिशन है? नहीं, नहीं, आप देखिए, आप देखिए, आप सर ने बोला है हमसे भैया, ये अन्याय हुआ है आप लोगों से। ऐसा करना नहीं चाहिए था। आप लोग ने ऐसा करके और वो एक भाई साहब तो क्या बोला था, "ए, औरत लोग को भी मारो, मारो, डंडे से मारो," ऐसा बोला। मारा भी तो। आप लोग के घर में, आप लोग के फैमिली नहीं है? है तो? आप लोग घर पे हो सुख शांति, हम लोग को सुख शांति नहीं है। हम लोग अशांति में है। हम लोग जो बात कर रहे हैं ना, बात, हम लोग का जो भाषा है, इसलिए हम लड़ रहे हैं। तो हम लोग का इतना भी अधिकार नहीं है, हम लोग नहीं देंगे। आप लोग पानी डालिए, टीयर गैस डालिए, क्या जरूरत है? एक देखो, एक चला गया। बात भी तो कर सकते हैं ना, शांति से बात भी तो कर सकते हैं। बात करने से सॉल्यूशन आएगा ना। आप लोगों ने क्यों ऐसा करके टॉर्चर किया? क्यों? मैडम, मैडम, अगर गवर्नमेंट से यही वो ऑर्डर है कि हम लोग को पानी दो, गैस मारो, तो फिर एक काम करो, गवर्नमेंट को बोलो थोड़ा सा बजट बढ़ा के हम लोग को केरोसिन डाल दो। आगुन भी डालने के लिए बोलो। लाएंगे घर से। आगुन भी डाल दो, हम लोग मरने के लिए तैयार है हम लोग। टीयर गैस नहीं चाहिए, हम लोग फायर गैस चाहिए। खतरा में है, तो भाषा के लिए हम लोग लड़ रहे हैं, तो आप लोगों ने क्यों ऐसा गोली भी दे दो। बहुत अच्छा दिल्ली में भैया आप लोग। 4 बजे तक बांग्ला लोगों ने बांग्ला भाषा स्क्रिप्ट ले सकते हैं। चाहिए ना, हम लोग रोमन स्क्रिप्ट कुछ नहीं है। आप लोग, हम पब्लिक है, आप public servant, public के सर्विस करो ना। बच्चा लोग ने बोतल फेंका, लेकिन पत्थर किसी को हम लोग ने बैरिकेड से पहले हमने कुछ किया था? हम लोग चुपचाप थे ना बैरिकेड के पीछे। आप लोग ने डिस्टर्ब पानी फेंका आप लोग? मैडम, पुलिस के ऊपर पड़ रहा था ना, पुलिस के ऊपर खाली फेंक रहा था। आप लोग का डंडा, आप लोग का डंडा। हम लोग को जेल में डाल दीजिएगा। कोई जस्टिस नहीं है ना, हम लोग का जस्टिस नहीं है। यहाँ पर देखिए, अलग से फेंक तो कोई भी सकता है। नहीं, आप लोग हमारे साथ बात कर सकते थे, लेकिन पुलिस के ऊपर तो फेंकना है। हम लोग आपके साथ कोऑपरेट कर रहे थे, हम लोग चुपचाप खड़े थे। डेमोक्रेसी कंट्री में ऐसा नहीं हो चाहिए। मैडम, अभी पुलिस के ऊपर लाठीचार्ज है, आप बताइए। ठीक है, पुलिस के ऊपर मारने से क्या करेंगे? हमारे ऊपर लाठीचार्ज करो, कोई बात नहीं। लाठीचार्ज किया है, पुलिस को भगाया। नहीं, नहीं, लाठीचार्ज किया है ना। ये लोग इस तरह से आ रहे हैं जैसे हम लोग वो जंगल से उठ के आए हैं। नहीं, नहीं, मैडम, पुलिस के ऊपर पुलिस इंजर्ड हो रहा है। इनको भी मारो, इनको भी मारो बोल रहे हैं। पुलिस इंजर्ड हो रहा था। मारते हैं, हम खुशी खुशी ले लेंगे, लेकिन हम यूनिफॉर्म पड़ा हुआ स्टूडेंट को मारा है ना madam. Police injured हो रहा था। आप हम मैच्योर है, लेकिन बच्चे लोग not mature. हम नहीं करते बच्चे को। हम जिस फोर्स को, क्योंकि हमारा पुलिस पर्सन की पुलिस सिर्फ हमको भगाया। मैडम, बहुत भी इंजर हुआ है। ये तो हम देखेंगे अभी क्या है। हम अगर कोई है लेडीज को जो पुलिस वाले को बोले, वुमेन रहना चाहिए, लेडीज होना चाहिए, लेकिन वो 8:30 में उन लोग को लाठीचार्ज। देखिए, हम दोनों का I'm science background. Science background student. Borok obo gosina borok twi botol joli jagwi khitarkha. Thik ase, tamni man phungni simi bohogo mai kwrwi chwrai rok bole. Joli botol khitar borok tang khaikha twi sarokha, gas sarokha. Narikha ni dap porjonto khali khitarkha. Abo pore tang khaikha. कोई जस्टिस नहीं होगा। Chwng konya bachai tongmani chwngno tamo hinwi saiman. Ino le oro koboi maro maro wng sao. Chwrai rokno uporo bo je bumano ki right. Ha uniform kamo chwrai rokno uporo bunani bongni kanun sao hai da. Bo kanun no sijak tong je chwrai rok uniform kanjak chwrai rokno budi hinwi bo kanun no sijak tong. Khorok bwswk sago dukhu mankha? Chwrai rok taksa jora kwnwi ekdom serious, borok no already GB o phai saka. Borok joto no bebsa khaimano do. Nono gai bo rwimano, nono joto bebsa khaimano, kintu no GB twlangmani bongthani kunu bebostha kwrwi. Tei khoroksa bokhorok phatikha, ar sajra bo bujakha, ani ang mokol baithang tongo, ani bwskango sajra bujakha. Chwng rokno khe puinai rini samani pore borok chwngno buliya. Tabuk sanmung tamo, tabuk norok kebo malainai yasa kutuliya da, amtwi tamo sanmung norok? Bini bo thwi phaijak hinkhe borokni dukhu manung sao phunuk din sala bongno. Bong to saimanai na Hindi wala saimanai. Kaisa Tiprasa no kaisa Tiprasa ni okhimani dukhu mamni saimanu. Ang joto lukurokno sana muchungo. Naidi tini chwng Kokborok Roman script bagwi haikhe bujak tongjak khe. Norok tamo future o guarantee riman? Suddenly बोल देगा आप लोगों को, "ए, आप लोग तिपरासा नहीं हो, त्रिपुरा का रहने वाला नहीं हो, निकल जाओ।" करेगा, जरूर करेगा, आज नहीं तो 20 इयर्स की बात करेगा। जरूर करेगा ना? करेगा, करेगा। करेगा, जरूर करेगा। इसलिए सब पाने के लिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, यहाँ पे जितना भी है सब student, college student, college student, school student, या सब यहाँ पे अपनी मांग मांगने के लिए आया था, लेकिन क्या करेंगे, यहाँ पे जितना भी खड़ा है सब तमाशा देखने के लिए है। कोई आपको मारेगा, गोली कर देगा, रोने वाला कोई नहीं होगा, कोई नहीं रोएगा। अभी एम्बुलेंस भेजा है उन लोगों ने। एम्बुलेंस नहीं भेजा, नहीं गाड़ी से भेजा है। ये भी बोलने के बाद भेजा है एम्बुलेंस, रिक्वेस्ट करने के बाद। आज मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, आज मैं हिंदी में बोल सकता हूँ, इंग्लिश में बोल सकता हूँ, this is my talent, but this is not my mother language. ये मेरा मदर लैंग्वेज नहीं है। My mother tongue is Kokborok, और कोकब्रोक मेरा कल्चर। और एक विश्वास में बोलने वाला, आज मैं प्राउडली ये रिशा पहन के खड़ा हूँ। कल बोलेगा ये रिशा तुम्हारा नहीं है, तब क्या करेंगे? तब क्या करेंगे? आप सब बोलो, सोचो। বাড়িতে নিয়ে যান, তাহলে আমি দেখুন তো আপনার জিজ্ঞাসা আছে, আপনার যোগাযোগ করে দেব। ঠিক আছে? বাড়িতে নিয়ে যান তো, বাচ্চা আছে। মাস্টারও পর্যন্ত স্টুডেন্ট মারতে পারে না, এখন সাসপেন্ড হয়। আমরা কি শিখাইবো কো? আমরা কি পুলিশ? আমি পুলিশে মাপ দিছে 93-তে, আমার বাবা দিছে না। পুলিশ চাকরি ভালো না, নার্স চাকরি ভালো না কইয়া দিতে জানো? এরপর আমি পুলিশ তো আপনার তো মানুষ। ये तो আমি তো, না। হ্যাঁ, এটা ত্রিপুরা এটা অনেক বেআইনি কাজ করছে স্যার, এটা হয় না। পুলিশ যে আসে আপনার কাছে। আপনারা পরে আর সাসপেন্ড হইব তো। এটা কোনো হয় না, সাসপেন্ড হইব। এই কথা দিয়া হয় না ভাই। হ্যাঁ, কতগুলো আইন আছে। मेरा अंकल कितना अच्छा लोग है। इतना स्टाफ है फौजी को, मेरा ऑफिसर बहुत अच्छा है। কেউ স্টাফ লোক है না, অফিসার ভালো কইয়া কেউ শুনছে না, আমরা শুনছি না। मैं अंकल को बात करो, वो समझाएंगे आपको। हमको सुरक्षा दो। और जो मिनिस्टर है, सुनिए सर, ये तो गया। आप लोगों को दो, आप लोगों को सुरक्षा नहीं चाहिए। आप लोगों के पास दिल है, आप लोग के पास दिल है ना? दिल है तो फिर वो फौजी भाई को अगर मैं ढूंढ के दूं अभी, उन्होंने ऐसे क्यों बोला, इन औरत को भी मारो, इन औरत को भी मारो? आपने अगर अपना हिसाब से किया होता तो ये जरूरत नहीं पड़ती ना। हम लोग ने Chibai, kok hwnkhe obo si. Chwng kompokhe wngya wngya phano chwng 17 simi, wngkha 67 ni simi ei Kokborok no sanai phailaimani. Chwng tini prai 45-47 bosor wng thangkha, chwng o Kokborok no Roman horop bai porinai hinwi. Chwng nukha sara Tripura rajyo o joto lukurok chwng kintu 90% no support tongo Kokborok no English horop bai porinani bagwi. Tei kaisa sara North East o ang nugwi tongkha. Jemon North East o thangkha ang Mizoram o, tam hinai Guwahati o, Guwahati ni borok rok bo nijoswo ni kok bai, nijoswo ni kok bai, okhor bai, othocho bo pori ribo, bongni basa bai poribo. Thangdi nwng Nagaland o, Nagaland bo haino, Manipur o thani Manipur bo haino, Mizoram ang sobche ang bwkha nangmani hwnkhe Mizoram o thangphuru ang nijoswo Mizoram o jokhon manwi kaisa painai hin thangmani, a manwi painai hinwi gonji kaisa paina thangma se ano direct sao. Hindi bai samani, Hindi kokno borok bujiya, English bo bujilaiya. Ang saka, borok sao, chini kok bai oro nwng manwi paina khe chini kok sawi ma painai. Ulo hwnkhe ang bo joliwi borokno saka, kwpwi hai nangma, pani genji peiro hin saka. E khai kapu hin nangma kha, Mizo chong kha thiye, Mizo chong diti rokha hin sai tongkha. O sikam jwngma phalnai. Hwnkhe ei somosto sara North East o nugwi phaimani, na kok khanai phaimani, je bhasani bagwi borok niji English horo bai pori tongo, othocho borokni Mizo kokno English maya, othocho aswk English sana kwrwngya, othocho borokni kok Mizo bhasha borok English horo bai poriwi tini sobche Bharat borsho o borok ek number o sikkito somaj hinwi gonijago, sikkito o, joggo hinwi gonijago. Kintu chwng tini Tripura rajyo o chwng nukha aswk bosor chwng je ei chini, tam hinai, birodhi dol wngwi chwng sob somoino Omono chwng ei Kokborokno English horop bai okhoro swiwi yakoi chwng porina hinwi. Tabuk phonto chwngno class 1 phonto kasariya kho ei English horop bai. Ebong aboni bagwino tini o chini sara Tripurani bororok obo kunu rajnoitik ya, rajnoitik rok ta tikhlai ton, obo chini jatini, chini jatirok porinani bagwi, sikha jogoto kanani bagwi, sikha jogotni karinani bagwi joto lukurokno chini o tinini o program o samil wngthon hinwi ang o kok thaini samani oro pairikha. Hambai. Oh, hello, hello. SF bai Astaboli jora suru khai chwng Governor House memorandum. Jotono kisa gallery o achuk bai di. Je student tongnai rok kisa jotono gallery phai di. Chini demand kaisa no Kokborok Roman script bai maunai. Je students rok ground o tong tongnai rok kisa jotono gallery phai nang thung. Chini respected EMs rok phaijak teibo kwbangma guest phai tongo, borok nongno kisa kok kwcharnai. Aboni bagwi norok jotono gallery o line khe achuklai nang thung. Baksa borok chwngno point khaimano abo Tipra Mothani political agenda ba Tipra Mothani demand. Norok kisisa swkang bo khna khna nuk khna, norok interview naphai khna oro je kaisa NGO bokto non political se. Sit-in demonstration khaikha, bono belai khe hambai ma yapharo. Je Kokborok Roman script maunai, Kokborok Roman script ni dabi khaino borok sit-in demonstration khaijak. Emo haino chini tini TSF ni bai, TSF bai tini chwng kaisa rally oron jora chwng Governor House. Chini kok, chini odhikar, chini language, chini rights, bo script bai sinai abo chini saka se depend khainai, abo chwng se decide khainai. Chini language no chwng bo script bai sinai abo nwng decision khai manya. Omo haino chini kwbangma chwng nukha je BJP ni MLA rok baksa montri rok Devanagari script bai ma sinai, Kokborok no Devanagari script bai sikhe se kaham hinwi. Borokni kaisa no abo uddesho abo wngkha de Central o Delhi o je BJP ni top leaders achukjak tongnai, ministry tongnai, borokno impress khai bahai khe kaisa kaham post mannai abo. Omo hai khe post ni bagwi jodi chwng chini language no Devanagari ma sinai, Bangla bai ma sinai, omo hai khe to chwng khainani chwng kuno mote chwng rwi manya. Chini kokno chwng bahai khe sinai, bo language, bo script bai chini easy wngnai, abono se chwng se prefer khainai, abo chwng se decide khainai. Ani nogo ang bahai khe tongnai, abo nwng decide khaimaya. Chwng to saya nini Bengali language, abono Roman script bai swidi, chwng to saya bwle. Devanagari script bai swidi, chwng saya bwle. Nini Bengali language tongo, Devanagari bai nwng swidi. Nwng bo script bai swinai, Roman bai swinai, biyang swinai nwng swidi. Hwnkhe chini language no khe nwng bahai khe sai tongkha je Devanagari bai swidi, Bengali bai swidi, Devanagari bai swidi, sai Bengali bai swidi tongkha. Chini language no chwng se decide khainai, bahai khe swinai chwng bo script bai swinai. Aboni baino chini o dabi, jara tabuk MLA tongnai, baksa udino chini borom gwnang Honorable Minister Shukla Charan Noatia, bono bo samani khanakha je chwng Roman script, Kokborok bai chwng bo sano hinwi. Hinkhe je 99% je Kokborok sanai Tiprasarok, jotono chwng Roman script bai chwng swinani. Tamoni bai hinkhe chini bagwi easy, chwng bujinani easy, swinani bo easy. Ta Bangla bai hinkhe baksa borok je Bengali medium tongnai rok se manai, English medium tongnai rok to manya. Bengali medium phano ah jaga to Bengali medium rok bo, or bo English subject tongo. Chini bai belai easy. Aboni bagwi no chwng je tongnai tabuk TSF wngthung, TSF wngthung, Tipra Motha wngthung, je regional party tongnai, national party bo tongo, baksa leaders rok bo Roman script no chajago. Abono ang sani muchungo jotono, je omo hai khe chini leaders wng tongnai, different political party ni, je Roman script bai chwng jokhon joto chini je pori tongnai rok chajago, ba chini chwngbo jotono chajago, chwngbo swinani omo bai easy hinwi uansugo. Tei chwng phaidi chwng joto baksa khai, hwnkhe chwng o Roman script bai chwng Kokborokno chwng swimannai. Aboni phaising chwng yapri se. Kaisa swngmung tong thango je ADC haphangni yago bo primary education level o tongo, class 5 jora khe. Ah jaga bo Kokborokno Roman subject bai, Roman subject bai, Roman script bai chwng swinai. Tabuk wngwi tongo. Kokborok bai tabuk swijai tongo. Phainai salo bo Kokborok bai, Kokborokno Roman script bai no swijaknai. Chwng tabuk je oro phai chwng demand khai paimani. Governor o chwng tini memorandum yapharjaknai. Amo to omo hai ya bwle je ADC khai chwng Devanagari swisinai, Bangla bai swisinai, je state ni school tongnai aro khai chwng Roman script bai swisinai, obo hai ya bwle. Chwng je state ni school tongnai, oro se chwng Roman script bai sana khai, chini yago se ADC hapang. ADC je school tongnai, obviously o jaga chini Roman script bai wnglai oro. Ar kuno question se phaiya, aro chance kwrwi. Hello. Tini norokno belai kheno hambai, chini media takhuk tongno. Chwng tini oro TWF, chini Tipra Mothani Student Organization, TISF no support khainani bagwi ma phaio. Tamo hinmale chini o mani kok Kokborok, obono Roman script bai swinani bagwi chwng tabuk andolon khainani nangwi tongkha. Belai khe kha khamani kok. Thangnai 25 bosor bam sorkar lai thangkha. Aphuru bahaino sabo abono mana khai hinkhe Jotono chini kungthai bara montri rokno abono kasui narwkgo. Jotono ang koijago stage o thangwi aswk di o gana o tongwi. Joto TISF ni leader rokno o jaga bahaino warriors rokno stage o thangwi stage gana thangwi aswk di. Montri MLA tongo. Borok jodi joto support khaikha hwnkhe TISF ni joto warriors o Roman script bai chini mani kok Kokborok wngwi thangkha. Othocho tabuk porjonto abo drwng drwng kwchai tongo. Chwng khnakha tabuk le teibo BJP hapang phaimani le Devanagari bai se chini mani kokno ma swinai. Belai khe uanao ang. Sara biswa prithibi o Roman script bai choli tongo. Sara phataro kebo tongkha hwnkhe norok turuk turuk bisingo hammakha. Joto office adalot Roman script bai choli tongo. Chini mukhyamantri theke pradhan mantri, somosto mantri mondol, somosto borok dopha, somosto jati gosti joto janjani bumung Roman script bai swio. Othocho chwng mani kok sanai Kokborok jara basi chini Tiprasa rok hwnkhe chwng Roman script bai Kokborok ma swiya bo. Abo bo jaga sogwikha. Abo belai kheno dukho nango, belai kheno labo lachio. Phaidi khajani takhuk tei bukhuk song. Kom se kom chini lipi, chini o mani kokno swi tini o chwng Roman script bai nahalaiyani. Tamni bagwi Roman script nahanani nang hwnkhe Roman script jottoni sai kwlai switok. Chini mani kok bai bo switogo, abono satogo. Nwng tini ang sanani muchungo jara kebengnai, chwng uskango bo nugwi tongo. Chini takhuk BJP ni khoroksa leader Janjati Morcha Ang jotono request khaio, bo sai ayang thangwi kisa aswk lai di jotono. Leader, joto warriors no jotono ayang aswk di. Chwng mani o buini okhor no, kintu ba o Roman rokni okhor no no sara biswani borok rok nawi tabuk subida nawi tongo hwnkhe. Nwng khai tini tamni buini hinwi tongkha ba? Nini le tamo tong ba? Ha? Tabuk je Ingres rokni bo Roman no bwle sara biswa prithibi ni borok rok Roman script no no script jotoni sai switok, jotoni sai kaham hinwi nai tong khai. Nwng tini nini bwsano English medium ta pori ridi. O English bo haino Roman okhor bai swijago. English no bo Bangla okhor bai swijak ya bwle. English medium je chwng bwsa bwtwi no pori lai tongo. Norok bo pori ri tono nong bwsa bwtwi rok no English medium bo. Aro Roman bai swijak bwle. Tangwi kebengna nang ba. Jotto no aro thansa chingwi norok hapang tongo. Nong hapang si rinai hinwi norok gosio. Greater Tipraland nini BJP IPFT hapang si rinai phu. Kendro sorkar si rinai Modi ji. Ha, hwnkhe norok o dolo si tongo, hwnkhe norok doti si sanai tobo sidi, hwnkhe chwng norok no bo hambai rinai. Phiya ba norok aro ta kebeng di, khajani takhuk tei bukhuk song. O Roman script ni bagwi chini mani kok, Kokborok no Roman script o swinani bagwi chwng je manya sak andolon khai thanai, abo chini choba chini swmai, chwng aro kuno political party phano wngthun, NGO rok phano khai thun, chwng jotto jaga no support khai thanai, as a TWF political party hisabe chwng support khai thangnai. Aboni bagwi khajani jotto nai tongnai lukurokno ang obono koina muchungo, O nwng jesa party phano khai tongdi, ontoto pokhe Ang joto student no request khaio, norok kisa gallery gana thang asukdi. Ayang thangwi chini program start khainani bwkhak thangkha. Contribute khaina bagwi nwng bo aro samil tongdi hinwi se ang koina muchungo, hambai. Kokborokno Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai. Kokborokno Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai. We want Roman. Kokborokno Roman script bai khe chalu ma khe chalu ma khainai. Hai khe TSF achuk tongwlak. TSF rok achuk tongwlak. Kokborok long live. Kokborok ayuk lokthung. Kokborokno develop khaina bagwi chwng nango Roman script. Roman script, Roman script. Kokborok kuchugo kana bagwi chwng nango Roman script. We want Roman script. We want Roman script. Chwng sano Roman script. O bukhurok khwnadi. Chwng nango Roman script. Kokborok ayuk lokthung. Roman script. Chwng sano Roman script. Oro chwng aswk laiwi, chini jajang khok bai chwng. Chini tinini. Hai khe choba cholinai. Kokborokno jati bwkha Roman script khe chalu ma khainai. Hai khe TSF achuk tongwlak. We want Roman script. Chwng sano Roman script. Chwng nango Roman script. We want Roman script. amani kok borom rijana wngthung, chini amani kokno chwng je injustice wngwi tongmani abo justice mana wngthung, aboni bagwi tini o je chini bubagra Naikol thangbai TISF ni je chini je students rok tini bono choba khlaijak chwng joto EMs, tei MDC, tei chini MLA je joto leaders rok, even obo leaders rok samung simiya, joto Tiprasa rok samung, tangwi chini amani kokno chwng borom mana nangnai, chini amani kokno chwng justice mana nangnai, aboni bagwi tini o choba, o choba o je chwng justice maya chini choba continue wng thanai, oboni yagulo teibo chini YTF o oboni bagwi chwng continue khai phainai. Kaisa swngmung tongwi thangkha. ADC hapang o nongni hapang, hwnkhe ah jaga Roman script bo bwswk nai chalu. Kok sab nok agi o kokor ko hinse tabo KUK nuknai abo thangnai din nok chini media bisingtwi abono nok telecast khlai. Ah, primary school ADC ni yakhong. Obviously tabo sang thanai. TISF ni host live. We want justice. We want justice. We want Roman script. We want Roman script. O takhuk song phai phai de. O phuk song phai phai de. Tini no choba hwnkhe mainly chini je Roman script Manipur swnamyani bagwi CBSE board o ba jiboni chwng nijeni ha-o nijeni kok no tamo chwng je state government ni ba je central government ni ba teibo kotor choba chwng khainai. Tai agami dino phainai salo chwng YTF ni Jehetu ADC ni hapango EM wngjak, hwnkhe ADC o primary school jora ADC ni yago tongo education. Aro Kokborok Roman script bai dotino chalu khaijaknai bwkha uansukjak tong. Omo to ready wngjak. Tei bwswrokni bisingo chalu khaijak mano. Jotono aswk di aro. Jotono kisa aswk lai di. Tabuk chini je okra guest phaijak rok, chwng bongni kok kisa khwnalaiyano. Ang puila no koboknai chini MLA Sanjoy Manik Tripura sir no kisa kok narwkna bagwi. Chalo khlai di hwnwi kwbangma sal twiwi chini swrwng bodol rokni eba chhatro rokno, students rok demand khaikha school college o chini mani kok bai Roman script no chalu khlainani bagwi tini je borokni oro demand khaimani bisingtwi chwngbo borokno backup khaio. Oro kuno MLA, kuno montri, kuno party colour ba kuno dhormo, aboni kuno proshno phaiya. Ani mote hinkhe tini rajya sorkaro jara MLA tongnai rok ba montri tongnai rok, norok bo support khlai di. Chwng Tipra Mothani wngwi chwng bo support khlaio. Genuine jeta dabi tongmani dopha hamkraini bagwi jokhon rajyo andolon wngnai, chwng hai borok a jagao chwng sob somoi logi rwnai. Dophani mani kokno rwna selerwi kebengwi tongo. Abono joto chini netritwo tongnairok, jara buddhijibi moholni bektirok, jara chongkwrwng, jara thwngkwrwng, joto dolni wngthung, joto bodolni wngthung, phaiwi support khainani dorkar. Aboni bagwi chwng support khlaio. Chwng bo demand khaio, mo chini demand, chini manthai, mo genuine demand. Omono jodi, o Roman script no jodi, chini kok bai, chini thani kwlai. Obo sara rajyo school college o chalu khaiya hwnkhe chwng obono andolon kotor khai bwskango choba kotor khlai phuru chwng sob somoi logi. Kongdi, kongdi, kongdi. Chwng bwskango kuno dino 1 inch phano chwng omono bisai glak, bwskango nangkha hwnkhe o mani kokno mannani bagwi omono manya sak chwng lorai khai tongnai, chini andolon tongnai, chwng thwiya sak chwng bini manya sak chwng andolon khainai. Aboni bagwi ang koinai. Tini jara hakchalo tongwi phaini ang phano ani khorangno jara khwnai tongnai, jara dopha hamkraini hinwi uansugwi chini dophano hamjagwi jara tongnai rok ang norokno koinai. Chwng thwi thangmano, kintu chini next generation ni bagwi chwng uansugwi khlaina nangnai. Borokno kaham kwrwng khe ekta jagao chwng bono ekta stable jagao chwng khlangna nangnai tabukno. Aboni bagwi nini ani hwnyagwi, kwchak kuphur hwnyagwi chwng joto je genuine dabi TISF je tini dabi khaimani, Roman script no chini mani kok bai chalu khaidi hwnwi je tini TISF je dabi khaimani abo sompurno chwng support khaio ebong mo genuine dabi. O dabi no twiwi agami dino jara achugwi tongnai rok, nogo achugwi tongnai chwng borokno support khaidi hwnwi ang oro tongtwtwino chini dophani borokno ang koinai. Chwng omo siminya. Chini taibo manthai tongo, chwng chini manthai wngkha Greater Tripura Land no twiwi chwng o dabi no twiwi agami dino sara Tripura o chwng andolon khainai. Aphuru no chwng a Roman script bo chwng nango. Aboni bagwi no chwng omo bo chini genuine dabi hinwi chwng support khaimani bisingtwi ang kok thaisa thainwi samani bisingtwi orono ang parekha joto kaham kwrwng khe ma tongthung, chini rangchakni Tiprasa dopha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. O kok samani bisingtwino joto kaham kwrwng khe ma tongthung hwnwi oro parekha. Long live, long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Roman script marinai! Marinai, marinai! Hai khe tama cholinai! Cholinai, cholinai! Hai khe tama cholikha! Cholikha, cholikha! Bono kisa kok thai. Language no chwng chini hok English horop bai porinani ebong English horop sannani bagwi chwng tini oro kuthum laikha ebong chwng chwngno lama kasukha. Thik kwcham. Tumani, hai phano chwng oro governor bai malaiwi bini ADC bai malaiwi tongo. Hingke chwng oro chwng governor bai malai hingke chwng governor bai malaina nangnai. Chwng chini demand no aswk kwlai khe chwng yakarya. Chwng oro bwchaya. Chini jesa governor bai malai hingke chwng governor bai malaina nango. Chwng malaiya khai chwng bo chini movement choli tongnai. Tini chwng hopung phano tongnai, chwng tabuk rosai tongnai. Malailiya bo governor bai. Malai. Aboni biji khe tamo sa bini? Bini je ADC sai rohoro je chwng omo file hai khe chwng forward khlainai. Hai phano chwng saka chwngno governor sir bai kisa 2 minute bagwi phano malai ridi. Bo sa bini sori hamya. Chwng hwnkhe chwngno sana nangmani swkangno. Chwngno joto clear khe saka hwnkhe chwng saima kamo. Hwnkhe chwng phaiya phano tongkha ba chini je kubuni chwng to oro kaisa public representative. Chini kwbangma student rok hai oro phungni simi mai chayawi oro borok protest khlai tongo. Chwng tabuk thangwi bongno omo hai thokai jodi sakha hwnkhe chwng bui bai tamo hinjaknai. Chwng kebo thokaiya, chwng kebo bai thokaijakno naiya, aboni bagwino chwng direct kong tini nokno jotono sai khwna ribano. Governor ni oro phaimani borok oro ADC bai malai rio, ar ADC bai malai rimani chwng tabuk protest, chwng tak kubuni conveners tei kubuni joto area ni representative bai kok sanai, sawi yakoi borok jodi chwngno chini omoni bagwi alternative solution tiklai hwnkhe chwng tini chwng hoitoba chini protest tini hopung phan choli tongo. Hwnkhe nang protest chwng hopung phan tongnai, sapung phan tongnai hinwi norok ah jaga tai kok sai rwkha kha. Chwng direct bono sai kapkha, chwng to tabuk phano tak thangwi chwng discussion khainai, kubuni area ni representative bo tongo. Chwng kubuni area ni bagwi, kubuni joto borok ni bagwi bo uansukna nangnai. Chwng tak decision chini making wngnai chwng ah jaga thangwi. Chwng kubuni joto area ni leaders rok bai kok sawi abo chwng aro decision tabuk chwng saklainai. Tabuk live khlaiwi norokno naimano chwng o jaga o tini aguli o circuit house o lama kasujak. So jotono norok bo khwnadi tei oro je tongnai norok bo khwnadi. Oro no haikhe chwng bwchawi tini aswk sapung phungni simi protest khlaimani chini Roman script ni bagwi aboni yagulo chwngno Governor malnai hinwi thokai tang thamani bini ADC bai malai rio. Chwngno governor bai malnai hinmani governor bai malai liya. Aboni bagwi tabuk chwng teisa chini state government ni police rokno chwng bongno saka je chwngno at least CM bai phano malai di hinwi. Borok sao CM out of state thangjak hinwi. Thik ase, chwng abo bo sika. Chwng tini omo declare khai tongo je, jeswk jora tei kuno minister hai chini memorandum ya chaya sa chwng oro phai bwchaya. Tei dorkar nangkhe chwng tabuk kubuni digi bo lama block khaino start khai risinai. Jeswk goti immediate mansak chwng state government no tabuk oro phai koyo. This is a message for the state government. Please send your any cabinet minister or representative to the circuit house. Otherwise, we will block everywhere, every corner in our state, all over the state. We need solution. We need your words. We want to listen, and we will be here till anyone will not come. Thank you so much. Chwng tini oroni hoite message ri tongo, chini circuit house o chwng tini kwbangma student rok oro phaiya koi, oro logi rinani phaimani, chini Roman script no sannani phaimani, hingke chwng chini je demand tongmani chwng abono oroni state government ni police rok bai salaikha, hingke borok jene tene hok borok help khaikha, tabuk help khai tongo, borok help khlai chwngno governor bai malnai hinwi appointment chwngno rimani, amo se chwngno chwng aro memorandum bo twlang thangkha governor sir no rinani hinwi. Ang aswk khaino chwng borok chini jeswk rok sana nangma chwng rok salainai hinwi. Haiphano chwng aro thangwi saimankha ADC, Additional Director je government ni tongmani, bo chwng malaikha, malaiya koi bo simi se yachago, hwnkhe chwng aswk bai gosiya, chwng chini governor mala thangkha chwng governor ma malainai, ekhe chwng sakha CM bai tudi, CM sir no malai riya, CM sir out of state thang thang tongkha, je kunu kaisa cabinet minister no tudi, chini memorandum chwng submit khainai, chwngno jeswk kok riya sak, chwng oro tini kuchuk kutul ya, chwngno lathi charge nagar di, silai kok nai kok di, bui kutul phan thang tongo, ang kutul tini ang oro nasugwi tongo. Thaching je samani social media ni bisingtwi je sara Tripura no bon kasuri nai chwng. Jodi 2 ghonta ni bisingo, 3 ghonta ni bisingo kebo haya khe chwng joto digi tak sahor risinai pura lama se kasu sinai chwng. Chini tini o jaga chini je solution chwng no hana haimani oroni aswk cherok hai joto nokni cherai tongo. Joto no mai chawi phungni simi oro hai asugwi tong phaio. Chwng kebo no mangna khainai rikha. Da bo police rok no bwswk jora khai rina hingke tei aro norok memorandum copy da rikha bwkha. Chwng memorandum aro rikha, hai phano chwng amo bai chwng satisfy ya. Chwngno chini je kunu minister oro phai chwng bai malna nangnai. Chwng minister malnai sak chwng o jaga chwng kutul ya. Jotono ready tongo. Chwng thangya dorkar nangnai, chwng tabuk teibo chini student rokno chwng sahornai. Norok nongni media no hoite chwng invite khai tongo. Tini at least salsa guriyawi, cinema naiyawi, Facebook thwngyawi, nongni football thwngyawi, oro please chwngno logi rwphaidi. Tabuk no jora, tabuk chwng sang nang manliya khai, ulo bahut late wngnai, abono jora tongsani, please, jotono chwngno logi rwphaidi. All over state ko block kharinai. Chwng omono chwng uansugwi tongo. Jodi tei within koyekta hours ni bisingo phaiya khe chwng khairinai. Kebo botol ta khitar di, botol kebo ta khitar lai di, please. Kebo botol ta khitar lai di. tabuk hade. Tabuk de, tabuk de, bora tabuk de. Rwng swrwngnairokni phasingo obo hai khe yak tisalaimani bwswk jora twi raida rogo tong. Rwng swrwngnairokno bongni odhikar rina nango, bongni borok tamo bai swrwng swrwngnai, tamo bai swinai, bongni odhikar bongno rinani nango. Abo borok odhikar police prosason yago naimaya, borok jodi no nai tongkha khe chini student rok tamo nai, abono borok khnana nangmani. Borok kebo phaiya, chwng chini jora lai tongkha, aboni bagwi chwng chirik lai, chwng chirik sanwi tongmani borok chwngno omo hai khe attack khlai phaio. Police prosason rok nokno riphrikmani yagulo norok khe oroni hoite khari khe thang bainai. Khariya chwng chini jora je tongsak chwng andolon khlainai khariya. Twi sarman pore borok mokol yokjaknai je gas rwkha. Bo mwchangkha chwrairokno bahai khe khaimani. Borok mwchangjago bahai khe chwrairokno khlaimani. Bongni nogo bwsa bwtwi kwrwi da. Government odhikar rwkha bongno, government sab sram. Chwng se sram na bwle vote rwui. Sabo palto government no, chwng se paltok na bwle. As tini khe public no jai nangya. Tini public no jai nangya bwle. A public no taisa ulta khe no mongno. Script chwng tabon dabi khaima tongkho. Oro chini haya na. Ha? Kok bai sim sao chini haya. Oro tini omo hai khe chini bwsarok bujakmani reason kaisa no. Omo oro Tiprasa no khwnani norok. Jara tabok yongla ser kaya rok. Nokni bagwi no wngo tini oro bwsarok bujakna nango. Nokni bagwi no tini norok yongla ser kaya ni bagwi tini BJP flag romwi thangma bagwi norok tini MLA minister wng tongma bagwi tini chini chwrai rok mo hai khe jai nangjak yango. Norok hamkha khe tini chwrai rok tini bujakna nangla khamu. अगर तुम लोगों का भाषा भी दूसरा भाषा के लिए हम लोगों का गलती क्या है? हम लोग क्या किया है? पानी नहीं चाहिए हम लोग को, आग दे दो। अभी तक ना मिनिस्टर आया है, कोई भी नहीं आया है मिलने के लिए। बहुत नॉलेज है, बहुत जानते हैं ना सर। आप कुछ नहीं किया, कुछ नहीं, क्यों नहीं किया? Nada nang tamo kisa. Kisa ko nang tamo. Tear gas. Tear gas, tear gas. Sir, वो तो आप सर के तो नहीं होगा। हमने ऐसा करके सर, और गड़बड़ कीजिए, और गड़बड़ कीजिए सर। सवाल कीजिए, हमारे सवाल। पूछो, पूछो, पूछो। सर, एक बच्चा ने टीयर गैस करके उसको ना, आयो। कुछ भी हो सकता है, एम्बुलेंस भेजो। हमारा ऑर्डर दिया तो ये किसका ऑर्डर से gas, tear gas कर रहा है? कोई ऑर्डर नहीं है। यहाँ पर क्या है, गैस किस लिए सर? मैं उस साइड में खड़ा था, इधर में मैं फोर्स लेके खड़ा था, प्रॉब्लम उधर हो रहा है, उसके बाद मुझे पता चला। मैं क्या करूं? मैं तो उधर ही था, मेरे साइड में कोई प्रॉब्लम हुआ? कुछ प्रॉब्लम हुआ कि नहीं? मेरे इधर में कोई प्रॉब्लम हुआ? नहीं हुआ। तो आप लोग क्यों बोल रहे हैं कि मैं उधर क्या? मुझे तो पहले तो मालूम करना चाहिए मुझे क्या हुआ है, फिर आप, मैं कुछ बोल सकता हूँ। अभी तक क्या हुआ? क्या कंडीशन चल रहा है? लड़के लोग को सर लाठीचार्ज किया, वो बारे में क्या बताना? Sir, what is the solution of this situation? अभी जो सिचुएशन है, उसको संभालना है। जो अगर कोई इंजर्ड है, उसको हॉस्पिटल में देना है, ट्रीटमेंट पहले, बाद में बाकी जो है वो पूरा देखा जाएगा। ठीक है, एम्बुलेंस मेरा गाड़ी। अरे, ऐसा करके इंजर्ड होगा, पता चलेगा तो क्यों करता है? बोलो, अभी हेल्प करके क्या फायदा? क्या होगा, देखा जाएगा। कृपा हमें आग लागेगा। Bode porinai, naki bini bwsa porinai, mo proof. Tini sal joto nai nai di proof. Mono proof tini chwng Kokborok Roman script ni bagwi se chwng hai khe bo latha bai bo wngkha khe. Tai 10 bosor pore nokno Tripura ni bwsa hai de rwkha khe nok tam khainai. Tam khainai, silai koknai. Silai koknai. Silai koknai, bode bokha. Yahan par itna. Yahan par only, yahan par only place. Chini nuyung ma silai silai khe swijak. Bangladesh ni phai Tripura habai mane 1971. Kama khe swijak. Thangwi nai de. यहाँ पर only college student and school student, उन लोगों को ऐसा मारा गया तो देखो, कल हमारा ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर जब आएगा यहाँ पे, उन लोगों को एक एक गोली से मार डालेगा। कोई फर्क नहीं कर, कोई नहीं देखेगा। ये सब आपको हेल्प नहीं करेगा। ये सब एक मशीन जैसा है, मशीन जैसा। आप सबको मारेगा। এই পার্ট পুরো শান্ত আসতো। না স্যার, কেন একজন প্রতিনিধি আসেননি স্যার? আমরা এত কেন মিনিস্টার আসেননি স্যার? আমরা চিৎকার করছি, প্রোগ্রামটা এমন ছিল না। আপনারা বুঝেন না, আপনাদের প্রোগ্রাম এমন ছিল না। কেমন ছিল? প্রোগ্রাম ছিল, আপনারা এখানে দাঁড়াইবেন, আপনাদের চারজন ডেলিগেট এডিসিতে, আরে আমাদের গভর্নর এখানে যাইবেন, যাওয়ার পর ওইখানে গভর্নরের যে সেক্রেটারি আছে ওনার কাছে ডেপুটেশন। এটা আপনি সাতজন ডেলিগেট কথা কয়ে গেছে আপনি অফিসে, সাতজন ডেলিগেট কথা কয়ে গেছে, সাতজন ডেলিগেট দেখা করে গেছে আমাদের কাছে অফিসে, সাতজন আপনাদের। ফাইনালাইজ এটাই হইছে, আপনাদের উপরে লিডারশিপ ফাইনাল কথা এটাই হইছে। কিন্তু এখন যেটা ডিমান্ড করছেন, আমি এটাও কইছি, তোমরা এটা আমার আগে কইছো, তোমরা তো আমার এটা কইছি না। তখন বলছে, স্যার, আমরা আর আধা ঘন্টা থাকবো, থাকি আমরা যাবো। That's enough. আপনি আমার কোন কোথায় পারমিশনের কাগজটা? না। কেউ দেখা দেবে না। কেউ দেখা যাচ্ছে না এটার পারমিশনের কাগজ। नहीं सर, यहाँ पर है ना, जो भी यहाँ पर सब स्टूडेंट है, यूनिफॉर्म परा हुआ स्टूडेंट है, लेकिन आप लाठी चार्ज करेंगे सर, अब लाठी चार्ज करेंगे। माथे पे क्यों? लाठी चार्ज क्यों? लाठी चार्ज क्यों है? आप फुटेज देखेंगे, लाठी चार्ज पेट पे करेंगे ना सर। फुटेज तो आप लोग के पास भी है, हम लोग के पास भी है। ये आप तो लोग ने गेट छोड़ा, देखा जाएगा ना। कोई बात नहीं, लेकिन आप लोगों को तो कोई बच्चे लोग के ऊपर हाथ नहीं लगाना चाहिए था। मैडम, स्टूडेंट है, हम लोग नहीं पता है, हम लोग भी स्टूडेंट के साथ कोई एक्सेस नहीं कर सकते। जैसे एसडीपीओ साहब ने कहा, परमिशन था कि गवर्नर सर से आप लोग मिलना चाहते थे। बस इतना का था। और सर का तबीयत खराब था, एक्स्ट्रा चाहिए तो आप एक्स्ट्रा परमिशन मांगो। पर्टिकुलर मिनिस्टर हो या अचानक से तो ऐसा डिमांड करने से तो सर को भी अवेलेबल भी नहीं है मुझे। हाँ जी, जी। तो हम तो हाथ नहीं उठाना चाहिए था। हम लोग ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, जस्ट ये पूरा, ये तो जस्ट क्या जरूरत थी देने के लिए? कुछ भी तो नहीं किया हम लोग ने। हम आतंकवादी है ना? नहीं, नहीं, ऐसा कुछ हम उग्रवादी है, हम लोग के ठीक है ना? यहाँ में बच्चे लोग, स्टूडेंट लोग डिमांड कर रहे थे, कर तो सकते हैं ना? कर सकते हैं ना, हम लोग इंडियन है, इंडियन है। नहीं, नहीं, आप देख लीजिए, आपने बोला कि परमिशन नहीं है, ये क्या है? हाँ, ये तो आप देखो। उधर है ना। देख लीजिए, आप देखो, कितना बजे से कितना बजे तक परमिशन है। नहीं, नहीं, आप देखिए, आप देखिए, आप सर ने बोला कि हमसे भैया, ये अन्याय हुआ है आप लोगों से। ऐसा करना नहीं चाहिए था। आप लोग ने ऐसा करके और वो एक भाई साहब तो क्या बोला था, "ए, औरत लोग को भी मारो, मारो, डंडे से मारो," ऐसा बोला। मारा भी तो। आप लोग के घर में, आप लोग की फैमिली नहीं है? है तो? आप लोग घर पे हो सुख शांति को, हम लोग का सुख शांति नहीं है। हम लोग अशांति में है। हम लोग जो बात कर रहे हैं ना, बात, हम लोग का जो भाषा है, इसलिए हम लड़ रहे हैं। तो हम लोग का इतना भी अधिकार नहीं है, हम लोग नहीं देंगे। आप लोग पानी डालिए, टीयर गैस डालिए, क्या जरूरत थी? एक देखो, एक बात भी तो कर सकते हैं ना, शांति से बात भी तो कर सकते हैं। बात करने से सॉल्यूशन आएगा ना। आप लोगों ने क्यों ऐसा करके टॉर्चर किया? क्यों? आईपीएस बनाना, जीपीएस बनाना, आप लोग अगर गवर्नमेंट से यही वो ऑर्डर है कि हम लोग को पानी दो, गैस मारो, तो फिर एक काम करो, गवर्नमेंट को बोलो, थोड़ा सा बजट बढ़ा के हम लोग को केरोसिन डाल दो। आगुन भी डालने के लिए बोलो। लाएंगे घर से। आगुन भी डाल दो, हम लोग मरने के लिए तैयार है हम लोग। टीयर गैस नहीं चाहिए, हम लोग को फायर गैस चाहिए। खतरा में है, तो भाषा के लिए हम लोग लड़ रहे हैं, तो आप लोगों ने क्यों ऐसा गोली भी दे दो। बहुत अच्छा दिल भी नहीं भैया आप लोग। 4 बजे तक বাঙালি লোকের বাংলা ভাষা স্ক্রিপ্ট দেখাতে होना चाहिए ना। हम लोग को कुछ नहीं किया है। हम पब्लिक है, आप public servant, public के सर्वेंट करो ना। बच्चा लोग ने बोतल फेंका, लेकिन पत्थर किसी हम लोग ने बैरिकेड से पहले हमने कुछ किया था? हम चुपचाप थे ना बैरिकेड के पीछे। आप लोग ने किया ना? पानी फेंका आप लोग ने? मैडम, पुलिस के ऊपर पड़ रहा था ना, पुलिस के ऊपर खाली बोतल था। आप लोग का डंडा तो, आप लोग का डंडा तो, हम लोग जेल में डाल दिएगा। हम लोग का कोई जस्टिस नहीं है ना, हम लोग का जस्टिस नहीं है। यहाँ पर देखिए, अलग से हमने फेंक तो कोई भी सकता है। नहीं, आप लोग हमारे साथ बात कर सकते थे, लेकिन पुलिस के ऊपर तो फेंकना है। हम लोग आपके साथ कोऑपरेट कर रहे थे, हम लोग चुपचाप खड़े थे। जबरदस्ती करने पे ऐसा नहीं हो चाहिए। मैडम, अगर पुलिस के ऊपर लाठीचार्ज है, आप बताइए। ठीक है, पुलिस के ऊपर मारने से क्या करेंगे? हमारे ऊपर लाठीचार्ज करो। लाठीचार्ज नहीं, मैडम, लाठीचार्ज किया है, किया है। नहीं, नहीं, लाठीचार्ज किया है ना। ये लोग इस तरह से आ रहे हैं जैसे हम लोग वो जंगल से उठ के आए हैं। नहीं, नहीं, मैडम, पुलिस के ऊपर, पुलिस इंजर्ड हो रहा है। इनको भी मारो, इनको भी मारो बोल रहे हैं। पुलिस इंजर्ड हो रहा था। हम कुछ नहीं, हम नहीं मारा। यूनिफॉर्म पड़ा हुआ स्टूडेंट को मारा है ना madam. Police injured हो रहा था। आप हम मैच्योर है, लेकिन बच्चे लोग not mature. हम नहीं करते बच्चे को। हम जिस फोर्स को, क्योंकि हमारा पुलिस पर्सन की पुलिस सिर्फ हमको भगाया। मैडम, बहुत भी इंजर हुआ है। ये तो हम देखेंगे अभी क्या है। हम अगर कोई है लेडीज को जो पुलिस वाले को बोले, वुमेन रहना चाहिए, लेडीज होना चाहिए, लेकिन वो सारे आदमी उन लोग को लाठीचार्ज। हम दोनों I'm science background. Science background student. Borok obo gosina borok twi botol joli jagwi khitarkha. Thik ase, tamni man phungni simi bohogo mai kwrwi chwrairok bole. Joli botol khitarkha, borok tang khaikha twi sarokha, gas sarokha. Narkani dap porjonto khali khitarkha. Abo pore tang khaikha. Chwng koinya bachai tongmani chwngno tamo hinwi saiman. Ino le oro koboi maro maro hinwi sao. Chwrairokno uporo bo je bumano ki right. Ha uniform kamo chwrairokno uporo bunani bongni kanun sao haida. Bo kanun no sijak tong je chwrairok uniform kanjak chwrairokno budi hinwi bo kanun no sijak tong. Khorok bwswk saka dukhu mankha? Chwrairok taksa jora kwnwi ekdom serious, borokno already GB o pathajak. Borok jotono bebostha khaimano do, nono gai bo rwimano, nono jotono bebostha khaimano, kintu norokno GB twlangnani bongthani kunu bebostha kwrwi. Tei khoroksa bokhorok phatikha, ar sajra bo bujakha, ani ang mokol baithang tongo, ani bwskango sajra bujakha. Chwng rokno khe buinai di hinwi samani pore borok chwngno buliya. Tabuk sanmung tamo, tamo norok kebo bai malainai yasa kutuliya da, amtwi tamo sanmung norokni? Bini bo thwi phaijak hinkhe borokni dukhu manung sao phunuk din sala bongno. Bong bong to saimanai na Hindi wala to saimanai. Kaisa Tiprasa no kaisa Tiprasa ni okhimani dukhu mamni saimanu. Ang joto lukurokno sana muchungo. Naidi tini chwng Kokborok Roman script bagwi haikhe bujak wngjak khe. Norok tamo future o guarantee riman? Suddenly bol dega aap logo ko, "Ei, aap log Tiprasa nahi ho, Tripura ka rehne wala nahi ho, nikal jao." Karega, zarur karega, aaj nahi to 20 years ke baad karega. Zarur karega na? Karega, karega. Karega. Zarur karega, isliye सब पाने के लिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, यहाँ पे जितना भी है, सब student, college student, college student, school student, या सब यहाँ पे अपनी मांग मांगने के लिए आया था, लेकिन क्या करेंगे, यहाँ पे जितना भी खड़ा है सब तमाशा देखने के लिए है। कोई आपको मारेगा, गोली कर देगा, रोने वाला कोई नहीं होगा, कोई नहीं रोएगा। अभी एम्बुलेंस भेजा है उन लोगों ने। ये एम्बुलेंस नहीं भेजा, नहीं गाड़ी भेजा। से भेजा है। ये भी बोलने के बाद, बोलने के बाद भेजा है एम्बुलेंस, रिक्वेस्ट करने के बाद। आज मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, आज मैं हिंदी में बोल सकता हूँ, इंग्लिश में बोल सकता हूँ, this is my talent, but this is not my mother language. ये मेरा मदर लैंग्वेज नहीं है। My mother tongue is Kokborok, और कोकब्रोक मेरा कल्चर। और एक विश्वास में बोलने वाला, आज मैं प्राउडली ये रिशा, रिशा पहन के खड़ा हूँ। कल बोलेगा ये रिशा तुम्हारा नहीं है, तब क्या करेंगे? तब क्या करेंगे? आप सब बोलो, सोचो। বাড়িতে নিয়ে যান, তাহলে আমি দেখব আপনার জিজ্ঞাসা আছে, আপনার যোগাযোগ আছে, ঠিক আছে? বাড়িতে নিয়ে যান তো, বাচ্চা। মাস্টারও পর্যন্ত স্টুডেন্ট মারতে পারে না, এখন সাসপেন্ড হয়। আমরা কি শিখাইবো কো? আমরা কি পুলিশ? আমি পুলিশে মাফ দিছে 93-তে, আমার বাবা দিছে না। পুলিশ চাকরি ভালো না, নার চাকরি ভালো না কইয়া দিতে জানো? এরপর আমি জিনিসটা আপনারা তো মানুষ, যেহেতু আমি তো না। এটা ত্রিপুরা এটা মানুষ। অনেক বেআইনি কাজ করছে স্যার, এটা হয় না। পুলিশ যে আসে আপনার কাছে। আপনারা পরে আর সাসপেন্ড হইব যে। এটা কোনো হয় না। সাসপেন্ড হইব। এই কথা দিয়া হয় না ভাই। হ্যাঁ। কতগুলো আইন আছে। मेरा अंकल कितना अच्छा लोग है। इतना स्टाफ है फौजी को, मेरा ऑफिसर बहुत अच्छा है। কেউ স্টাফ লোক है না, অফিসার ভালো কইয়া কেউ মুখ শুনছে না, আমরা শুনছি না। मैं अंकल को बात करो, वो समझाएंगे आपको। हमको सुरक्षा दो। अच्छा, सुनिए सर, ये तो गया। आप लोग को दो, आप लोग को सुरक्षा नहीं चाहिए। आप लोग के पास दिल है, आप लोग के पास दिल है ना? दिल है तो फिर वो फौजी भाई को अगर मैं धुन के दूं अभी, उन्होंने ऐसे क्यों बोला, इन औरत को भी मारो, इन औरत को भी मारो? आपने अगर अपना हिसाब से किया होता तो जरूरत नहीं पड़ती ना। हम लोग ने Chibai. Kok hwnkhe obo si. Chwng kompokhe wngya wngya phano chwng 17 simi, wngkha 67 ni simi ei Kokborok no sanai phailaimani. Chwng tini prai 45-47 bosor wng thangkha, chwng o Kokborokno Roman horop bai porinai hinwi. Chwng nukha sara Tripura rajyo o joto lukurok chwng kintu 90% no support tongo Kokborokno English horop bai porinani bagwi. Tei kaisa sara North East o ang nugwi tongkha. Jemon North East o thangkha ang Mizoram o, tam hinai Guwahati o, Guwahati ni borok rok bo nijeswo ni kok bai, nijeswo ni kok bai, okhor bai, othocho bo pori ribo, bongni basa bai poribo. Thangdi nwng Nagaland o, Nagaland bo haino, Manipur o thani Manipur bo haino. Mizoram ang sobche ang bwkha nangmani hinkhe Mizoram o thangphuru. Ang nijeswo Mizoram o jokhon manwi kaisa paina hin thangmani, a manwi paina hini gonji kaisa paina thangma se ano direct sao. Hindi bai samani, Hindi kokno borok bujiya, English bo bujiliya. Ang saka, borok sao, chini kok bai, oro nwng manwi paina khe chini kok sawi ma painai. Ulo hwnkhe ang bo joliwi borokno saka, kwpwi hai nangma, pani genji peiro hin saka. E khai kapu hin nangma kha, Mizo chong kha thiye, Mizo chong diti rokha hin sai tongkha, o sikamjwkma phalnai. Ei somosto sara North East o nugwi phaimani, na kok khanai phaimani, je bhasani bagwi borok niji English horo bai pori tongo, othocho borokni Mizo kokno English maya, othocho aswk English sana kwrwngya, othocho borokni kok Mizo bhasha borok English horo bai poriwi tini sobche Bharat borsho o borok ek number o sikkito somaj hini gonijago, sikkito o joggo hini gonijago. Kintu chwng tini Tripura rajyo o chwng nukha aswk bosor chwng je ei chini, tam hinai, birodhi dol wngwi chwng sob somoino obono chwng ei Kokborokno English horop bai okhoro swiwi yakoi chwng porina hinwi. Tabuk khonto chwngno class 1 phonto kasariyakho ei English horop bai. Ebong aboni bagwino tini o chini sara Tripurani bororok obo kunu rajnoitik ya, rajnoitik rok ta tikhlai ton, obo chini jatini, chini jatirok porinani bagwi, sikha jogoto kanani bagwi, sikha jogotni karinani bagwi joto lukurokno chini o tinini o program o samil wngthon hinwi ang o kok thaini samani orono pairikha. Hambai. Oh, hello, hello. SF bai. Ostaboli jora suru khai chwng Governor House. Memorandum Jotono kisa gallery o achuk pai di. Je student tongnai rok kisa jotono gallery phai di. Chini demand kaisa no Kokborok Roman script bai mawnai. Je students rok ground o tong tongnai rok kisa jotono gallery phai nang thung. Chini respected EMs rok phaijak teibo kwbangma guest phai tongo, borok nongno kisa kok kwcharnai. Aboni bagwi norok jotono gallery o line khe achuklai nang thung. Baksa borok chwngno point khai mano abo Tipra Mothani political agenda ba Tipra Mothani demand. Norok kisisa swkang bo khna khna nuk khna no interview na phai khna oro je kaisa NGO bokto non political se. Sit-in demonstration khaikha, bono belai khe hambai ma yapharo. Je Kokborok Roman script mawnai, Kokborok Roman script ni dabi khaino borok sit-in demonstration khaijak. Emo haino chini tini TSF ni bai, TSF bai tini chwng kaisa rally oron jora chwng Governor House. Chini kok, chini odhikar, chini language, chini rights, bo script bai sinai abo chini saka se depend khainai, abo chwng se decide khainai. Chini language no chwng bo script bai sinai abo nwng decision khai manya. Omo haino chini kwbangma chwng nukha je BJP ni MLA rok baksa montri rok Devanagari script bai ma sinai, Kokborokno Devanagari script bai sikhe se kaham hinwi. Borokni kaisa no obo uddesho abo wngkha de Central o Delhi o je BJP ni top leaders achukjak tongnai, ministry tongnai, borokno impress khai bahai khe kaisa kaham post mannai abo. Omo hai khe post ni bagwi jodi chwng chini language no Devanagari ma sinai, Bangla bai ma sinai, omo hai khe to chwng khainani chwng kuno mote chwng rwi manya. Chini kokno chwng bahai khe sinai, bo language, bo script bai chini easy wngnai, abono se chwng se prefer khainai, abo chwng se decide khainai. Ani nogo ang bahai khe tongnai, abo nwng decide khaimaya. Chwng to saya nini Bengali language, abono Roman script bai swidi, chwng to saya bwle. Devanagari script bai swidi chwng saya bwle. Nini Bengali language tongo, Devanagari bai nwng swidi. Nwng bo script bai swinai, Roman bai swinai, biyang swinai nwng swidi. Hwnkhe chini language no khe nwng bahai khe sai tongkha je Devanagari bai swidi, Bengali bai swidi, Devanagari bai swidi, Bengali bai swidi tongkha. Chini language no chwng se decide khainai, bahai khe swinai chwng bo script bai swinai. Aboni baino chini o dabi, jara tabuk MLA tongnai, baksa udino chini borom gwnang Honorable Minister Shukla Charan Noatia, bono bo samani khanakha je chwng Roman script, Kokborok bai chwng bo sano hinwi. Hinkhe je 99% je Kokborok sanai Tiprasarok, jotono chwng Roman script bai chwng swinani. Tamoni bai hinkhe chini bagwi easy, chwng bujinani easy, swinani bo easy. Ta Bangla bai hinkhe baksa borok je Bengali medium tongnai rok se manai, English medium tongnai rok to manya. Bengali medium phano a jaga to Bengali medium rok bo or bo English subject tongo. Chini bai belai easy. Aboni bagwi no chwng je tongnai tabuk TSF wngthung, TSF wngthung, Tipra Motha wngthung, je regional party tongnai, national party bo tongo, baksa leaders rok bo Roman script no chajago. Abono ang sani muchungo jotono, je omo hai khe chini leaders wng tongnai, different political party ni, je Roman script bai chwng jokhon joto chini je pori tongnai rok chajago, ba chini chwngbo jotono chajago, chwngbo swinani omo bai easy hinwi uansugo. Tei chwng phaidi chwng joto baksa khai, hwnkhe chwng o Roman script bai chwng Kokborokno chwng swimannai. Oboni phaising chwng yapri se. Kaisa swngmung tong thango je ADC hapangni yago bo primary education level o tongo, class 5 jora khe. A jaga bo Kokborokno Roman subject bai, Roman subject bai, Roman script bai chwng swinai. Tabuk wngwi tongo. Kokborok bai tabuk swijai tongo. Phainai salo bo Kokborok bai, Kokborokno Roman script bai no swijaknai. Chwng tabuk je oro phai chwng demand khai phaimani. Governor o chwng tini memorandum yapharjaknai. Amo tomo hai yapli je ADC khai chwng Devanagari swisinai, Bangla bai swisinai, je state ni school tongnai aro khai chwng Roman script bai swisinai, obo hai yapli. Chwng je state ni school tongnai, oro se chwng Roman script bai sana khai, chini yago se ADC hapang. ADC je school tongnai, obviously o jaga chini Roman script bai wnglai oro. Ar kono question se phaiya, aro chance kwrwi. Hello. Tini norokno belai kheno hambai, chini media takhuk tongo. Chwng tini oro TWF, chini Tipra Mothani Student Organization, TISF no support khainani bagwi ma phaio. Tamo himale chini o mani kok Kokborok, obono Roman script bai swinani bagwi chwng tabuk andolon khainani nangwi tongkha. Belai khe kha khamani kok. Thangnai 25 bosor bam sorkar lai thangkha. Aphuru bahaino sabo abono mana khai hinkhe chini kungthai bara montri rokno abono kasui nari. Jotono ang koijago stage o thangwi aswk o gana o tongwi. Joto TISF ni leader rokno o jaga bahaino chini bukung bara Tiprasa montri MLA tongo. Borok jodi joto support khai kha hwnkhe, TISF ni joto warriors o Roman script bai chini mani kok Kokborok wngwi thangkha. Othocho tabuk porjonto abo drwng drwng kwchai tongo. Chwng khwnakha tabuk le teibo BJP hapang phaimani le Devanagari bai se chini mani kokno ma swinai. Belai khe uanao ang. Sara biswa prithibi o Roman script bai choli tongo. Sara phataro kebo tongkha hwnkhe norok turuk turuk bisingo hammakha. Chini program chengnani bwkhak thang tongo. Bai choli tongo. Chini mukhyamantri theke pradhan mantri, somosto mantri mondol, somosto borok dopha, somosto jati gosti jotto janjani bumung Roman script bai sio. Othocho chwng mani kok sanai Kokborok jara basi chini Tiprasa rok hwnkhe chwng Roman script bai Kokborok ma siya bo. Abo bo jaga sogwi kha. Abo belai kheno dukho nango, belai kheno labo lachio. Phaidi khajani takhuk tei bukhuk song. Kom se kom chini lipi, chini o mani kokno swi tini o chwng Roman script bai nahalaiyano. Tamni bagwi Roman script nahanani nang hwnkhe Roman script jottoni sai kwlai switok. Chini mani kok bai bo switogo, abono satogo. Nwng tini ang sanani muchungo jara kebengnai, chwng uskango bo nugwi tongo. Chini takhuk BJP ni khoroksa leader Jonjati Morcha Ang jotono request khayo, bo sai ayang thangwi kisa achuk lai di jotono. Leader, joto warriors no jotono ayang achuk di. Chwng mani o buini okhor no, kintu ba o Roman rokni okhor no no sara biswoni borok rok nawi tabuk subida nawi tongo hwnkhe. Nwng khai tini tamni buini hinwi tongkha ba? Nini le tamo tong ba? Ha? Tabuk je Ingres rokni bo Roman no bwle sara biswo prithibi ni borok rok Roman script no no script jotoni sai switok, jotoni sai kaham hinwi nai tong khai. Nwng tini nini bwsano English medium ta pori ridi. O English bo haino Roman okhor bai swijago. English no bo Bangla okhor bai swijak ya bwle. English medium je chwng bwsa bwtwi no pori lai tongo. Norok bo pori ri tono nang bwsa bwtwi rok no English medium bo. Aro Roman bai swijak bwle. Tangwi kebengna nang ba. Jotto no aro thansa chingwi norok hapang tongo. Nong hapang si rinai hinwi norok gosio. Greater Tipraland nini BJP IPFT hapang si rinai phu. Kendro sorkar si rinai Modi ji. Ha, hwnkhe norok o dolo si tongo hwnkhe norok doti se sanai tobo sidi, hwnkhe chwng norok no bo hambai rinai. Phiya ba norok aro ta kebeng di, khajani takhuk tei bukhuk song. O Roman script ni bagwi chini mani kok, Kokborok no Roman script o swinani bagwi chwng je manya sak andolon khai thanai, abo chini choba chini swmai, chwng aro kuno political party phano wngthun, NGO rok phano khai chwng jotto jaga no support khai thanai, as a TWF political party hisabe chwng support khai thangnai. Aboni bagwi khajani jotto nai tongnai lukurokno ang obono koina muchungo, o nwng jesa party phano khai tongdi, ontoto pokhe. Ang joto student no request khaio, norok kisa gallery gana thang achuk di. Ayang ayang thangwi chini program start khainani bwkhak thangkha. Contribute khaina bagwi nwng bo aro samil tongdi hinwi se ang koina muchungo, hambai. We want justice! Kokborok no Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai. Kokborok no Roman script bai khe chalu ma khainai. Hai khe choba cholinai. We want Roman. Kokborok no Roman script bai khe chalu ma khe chalu ma khainai. Hai khe TSF achuk tongwlak. TSF rok achuk tongwlak. Kokborok long live. Kokborok ayuk lokthung. Kokborok no develop khaina bagwi chwng nango Roman script. Roman script, Roman script. Kokborok kuchugo kana bagwi chwng nango Roman script. We want Roman script. We want Roman script. Chwng sano Roman. O bukhurok khna de. Chwng nango Roman script. Kokborok ayuk lokthung. Roman script. Chwng sano Roman script. charjon khoroknwi chwng. Chini tinini. We want Roman script. Hai khe choba cholinai. Kokborokno jati bwkha Roman script khe chalu ma khainai. Hai khe TISF achuk tongnai. We want Roman script. Chwng sana Roman script. Chwng nanga Roman script. We want Roman script. We want justice! We want justice! We want Roman script! We want Roman script! O takhuk song phai phai khe! O bukhuk song phai phai khe! Achuk achugwi ta No, chini amani kok borom rijana wngthung, chini amani kokno chwng je injustice wngwi tongmani abo justice mana wngthung, aboni bagwi tini o je chini bubagra Naikol thangbai TISF ni je chini je students rok tini bono choba khlaijak chwng joto EMs, tei MDC, tei chini MLA je joto leaders rok, even obo leaders rok samung simiya, joto Tiprasa rok samung, tangwi chini amani kokno chwng borom mana nangnai, chini amani kokno chwng justice mana nangnai, aboni bagwi tini o choba, o choba o je chwng justice maya se chini choba continue wng thanai, oboni yagulo teibo chini YTF o oboni bagwi chwng continue khai phainai. Kaisa swngmung tongwi thangkha. ADC hapang o nongni hapang. Hingkhe ah jaga Roman script buko bwswk Nai di chalu chwng kok sab nok agi o kokor ko hinse tabo ke u ke nungnai abo thangnai din nok chini media bisingtwi abono no telecast khlai. Ah, primary school ADC ni yakho. Obviously tabo swkang thangnai. TISF ni hostel life. We want justice. We want justice. We want Roman script. We want Roman script. O takhuk song phai phai de. O bukhuk song phai phai de. Tini no choba hwnkhe mainly chwng je Roman script manipur swnamyani bagwi CBSE board o ba jibon chwng nijeni ha-o, nijeni kok no tabuk chwng je state government ni ba je central government ni Tripura Indigenous Students Roman script no rest. Roman script no rest. Jehetu ADC ni haphango EM wngjak, hingkhe ADC o primary school jora, ADC ni yago tongo education. Aro Kokborok Roman script bai. bai dotino chalu khaijaknai bwkha uansukjak tong. Omo to ready wngjak no. Bwswrokni bisingo chalu khaijak mano. Jotono asuk diya.